Siniup pingaassusaa aamma angajoqqaatut akisussaassuseqartutut killiliisinnaaneq Oqalliffik taama qulequtserlugu aallartippoq. Tusarnaartusi aamma isiginnaartusi, isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. Tassa siorna novembarimi imakki avammut nalunaaruteqarpoq nunatsinni atuarfinni atugassarititaasut aaqqinneqarluinnartariaqartut aamma eqqartorneqartariaqartut inuiaqatigiit akornanni. Atuartut sinnakillutik atuariartortartut amerlasut atuartullu attaveqaqatigiinnikkut attaviginnissinnaanerat killeqaleriartortoq. Atuarfinnittaaq ullup atuarfiusup iluani atuartut siorasaarisarneri kiisalu nukersortarneri allaat ulluinnarsiutaalersimallutik. Oqalliffimmi ullaaq manna imakkimit oqariartuutigineqartoq aallaavigalugu Aviaq Fleischer, kulturimik oqaatsinik oqaluttuarisaanermillu Ilisimatusarfimmi oqaasilerinermut, atuakkialerinermut, tusagassiutilerinermullu immikkoortortami pisortaq aamma Ninami psykologi Nina Isaksen pulaartoralugit Siniup pingaassusaa meeqqat skærmimik atuivallaarneranni sunniutaasartut skærmimik atuivallaarunnaarnermi meeqqamut iluaqutaasut suugaluarnersunik meeqqamut killiliiffissami killiliinermi sakkussat kiisalu pitsaasumik attaveqaqatigiinneq sammillugu eqqartussavagut. Aviaq Fleischeri aamma Nina Isaksen siullermik qujanaq oqalliffimmut peqataajumagassi. Sammisamullu inuiaqatigiit akornanni maani killiffimmi pingaaruteqarluinnartumut eqqartugassatsinnut tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Eqqartueqatigiinnissatsinnut. Siullermik sammisassatta tikinnginnerani ilinniartitsisut meeqqat atuarfianeersut pillugit ilinniartitsisut kattuffianni imakkimi siulittaasup Ilna Heilmannip oqaloqatigineqarnera tusarfigeqqaalaassuarput. Ilna, novembari aallartittup avammut pisortani sulisitsisunut aamma politikerinut allakkani ammasunik saaffiginnissuteqarpusi. Tamanna qanoq imaqarpa? Taavalu sooruna saaffiginnippisi taamatut? Taamanikkut ukiarmi nalunaaruteqarnikuuvugut ilaasortagut sinerissamiittut atugaat pillugit oqariartuuteqartariaqaratta atukkat imaannaanngitsorujussuanngormata ilinniartitsisut akornanni kisianni aamma atuarfiup pisortaa tullersortillu akornanni. Ulluinnarni meeqqat atuarfianni sulinerminni nalaattagaat meeqqat atugaat eqqarsaatigalugit sakkortusigaluttuinnarmata meeqqat atuarfimmut immaqa tunnganngitsumik inuttut atukkat peqqutigalugit qisuariartarnerat sakkortoorujussuanngorluni pisalerami siorasaarinerit assigiinngitsut atorlugit soorlu oqaatsitigut sakkortuunik ilinniartitsisunut atuarfiup pisortaanut tullersortinullu siorasaarutit oqaatsitigut kisianni aamma nukersorlutik pisarnerat inersimasunut aammami atuartunut allanut. Taavalu taamatut nukersornerminni aammalu oqaatsitigut sakkortuunik atuinerminni oqaatsit sakkortuut atugaat qangamut naleqqiullugit sakkortunerullutik soorlu toqutsinissamik imaluunniit ilaquttat ilannguussorlugit siorasaarinerni imaqartalermata meeqqat akornanni. Ulluinnarsiutaalersussatut issimammat taamaattumik qisuariarpisi? Suu, tassa taamaappoq. Tassa ulluinnarsiutaalermat qisuariartariaqalerpugut. Pingaartumik soorlu ilinniartitsisut imaluunniit tullersortit atuarfiup pisortaallu taakkua tassa taakkuupput pisoqartillugu atuarfinni akuliuttuaannartut taamaattunik. Taakkulu aamma oqariartuuteqarput ullut tamarluinnangajaasa taamaattunik nalaataqartalerlutik. Taanna saaffiginnissutersi politikerinut inunnut sullissinullu tunngagaluartoq. Ilissi angajoqqaat eqqarsaatigalugit imaluunniit angajoqqaatut akisussaassuseqartunut qanoq kaammattuiumavisi? Tassa saaffiginnissuterput soorunami aamma tamanut atuuppoq, isumaqarpugut inuiaqatigiinni uunga killittugut angajoqqaat kikkuusut tamarmik meeqqanut akisussaasuusut. Tassami allannguisariaqarpugut, niarsarisariaqarpugut meerartatta pissusilersuutaat tassunga killinnerat pillugu. Tassanilu aamma oqariartuutitsinni aamma ilaatipparput soorlu meeqqat ulluinnarni teknologiimik imaluunniit social media spilli annertoorujussuarmik taakku silarsuarileqqagamikkit uku inersimasut inoqatillu akornanni attaveqaqatigiissinnaaneq allaat killeqalerluni, nalorsaatigineqalerlunilu. Aammalu taamaammat aamma isumaqarpugut meeqqap ulluinnarni inersimasumit ulluinnarni pissutsinik nalinginnaasumik oqaloqatigineqarsinnaanera killeqaloqaluttuinnartoq aammalu misigissutsinik tunngasunik eqqartueqatigiissinnaaneq taanna aamma ungavaraluttuinnartoq taamaammat taakku eqqumaffigineqartariaqartut meeqqanik peqorsaasunik tamani. Tassa aamma soorlu killiliineq ilaatigut ajornakusoortinneqartarpoq. Tassa taanna aamma ilinniartitsisunit oqariartuutigineqartoq. Amerligaluttuinnartut pissutigalugu una meeqqat attaveqaqatigiinneq, oqaloqatigiinneq nalinginnaariunnaaramikku taava meeqqat atuarfianni nalinginnaasumik tassa oqaloqatigiinneq attaveqaqatigiinnerlu ilinniartitsisuminngaanniit aammalu meeqqat akornanni atuutsinniarneqarnerani meeraq nalornilersarpoq qanoq attaveqaqatigiinneq atussanerlugu. Taavalu saniatigut aamma meeqqat qasullutik atuartartut sininneqarpiaratik angerlarsimaffimmi atukkatik kisianni aamma immaqa killilerneqanngitsoorlutik mobiiliminni imaluunniit arlaannik spilli, social mediamilluunniit unnuaq naajusallugu atuisinnaasarnera taanna aamma sunniuteqartarami atuarfimmut. Taamaammat angajoqqaatut susassaqaqatigiikkattami inuiaqatigiit tamatta taamaammat killiliisinnaaneq taanna pikkoriffiginerusariaqarparput tamatta. Taamatut oqariartuuteqarnissinni ilissi nalinginnaasumik atuarfiit ullut ingerlaffissai qanoq ittuusut kissaatigivisigit? Novembarimi ataatsimeersuarpugut. Tassanilu ersarilluinnartumik oqariartuutigineqarpoq. Ilinniartitsisut naammatsipput kissaatigivaat allaat inatsiseqalertariaqaraluartoq ilinniartitsisut atuartitsinermik suliaqarnissaat ilikkartitsiniarnermillu atuagarsornikkut assigiinngitsut tassami meeqqat atuarfianni suliassat taakku nalinginnaasumik suliarinissaannut piffissaq annerpaaq atorusullugu uku inuttut atukkat imaluunniit qisuariartarnerit taamaattut sakkortusigaluttuinnartut meeqqat atuarfianni inissaqartinneqanngillat tariaqanngikkaluarput. Taamaammat ilinniartitsisut kissaatigigaluarpaat tassa atuartitsineq initunerpaajusariaqartoq ilikkartitsiniarnerlu. Arlaatigut naggataani oqaasissaqarpit? Ja, tassa ilinniartitsisut ilaasortagut oqariartuuteqartarput inatsit pisussaaffitsillu malillugu suliatik aallunniarsarisarpaat. Taamaattumillu immaqa angajoqqaat ilaannikkut misigisimasarput atuarfimminngaanniit immaqa utikaffigineqarlutik saaffiginneqaqattaarlutillu. Taamaattoqarsimappat taava meeraq suleqatigiissutigalugu taakkua aaqqeqatigiinnissat pisariaqarluinnarput. Taamaammat kissaatiginaqaaq angajoqqaat meeqqanilli perorsaaqataasut kikkut tamarmik meeqqat inuusuttuaqqat ulluinnarni attaveqaqatigiinnermik oqaloqatigiissinnaanermik pingaartitsinissaat piffissaqartitsinissaallu taanna anguniartariaqarparput nunatsinni. Taama oqaaseqarpoq Elna Heilmann, IMAK-imi siulittaasoq. Aviaq aamma Nina, ullumi nunatsinni killiffik, tassa oqariartuutigineqartoq imaannaanngeqaaq, inuiaqatigiillu akornanni minnerusumik annerusumilluunniit inuunitsinni ulluinnarisatsinni tamanna arlaatigut aamma kalluaavoq. Taamatut atuarfinni unammillinnartinneqartut tusareerlutigit maanna maani oqalliffimmi ullumi sammissavagut angajoqqaatut akisussaassutilittut atuartuuteqaraanni imaluunniit qanigisaasutut aamma oqartussaassuseqartutut, tassa meeqqap qasuersimalluni tiiminilu malinnaalluni attaveqarluarlunilu atuariartortittarnissaanut ileqquliussassatut sakkussatsialaasinnaasunik paasissutissat uku pillugit pissarsiniartussaavugut. Sinik, skærmimi atuineq, killiliineq unammillernartikkaanni iliuuserineqarsinnaasut aamma attaveqaqatigiinneq pitsaasoq. Tamassinnut apeqqutigerusunnarput taamatut inuiaqatigiittut killittoqarnera qanoq nalilertariaqarpa? Killiffik unammillernartoq taanna soorunami nuannernavianngilaq, ingerluni ilinniartitsisut ulluinnarilersimappassuk, iliuuseqartoqartariaqalersimavoq, arlaatigut politikkikkut aammalu angajoqqaat suleqatiserinissaat suli annertunerusumik pisariaqalersimassaaq arlaannik sinaakkusersuilluni meeqqat taama qisuariartartut iliuuseqarfigissagaanni. Ila meeqqaniinnginnami akisussaaffik, soorlu skærmimi atuivallaarneq imaluunniit sinippallaarsimannginnamik taama qasullutik atuartarnerat. Angajoqqaanniipput. Nina. Uanga tupaallappunga tusarlugu taamak sunniuteqarsimalertigisoq aamma meeqqanik ulluinnarisallugu sullissisut ullut tamaasa suliarisarpaat, takusarpaat, taamaattumik aamma tatigivakka uppereqqinnaarlugillu nalilersuinerminni takusinnaagaat, taanna social mediakkut imaluunniit skærmerneq qanoq sunniutaatiginersoq. Aamma paasilerpara sooq uanga suliffinni attavigineqallattaagama skærmerneq pillugu saqqummiissinnaanersunga. Imaat saqqummereernikuugama kommunalbestyrelse ataatsimoornerani avannaani, ukiut kingulliugunarput taakku pillugit. Taava qujanarpoq taamani imakkikkut saqqummiissimasut immaqa uagut suli atuartuuteqanngitsut taama ilisimatigisimanngillarput, taamaattumik qujanaq eqqartukuttuussuarput aamma ilisimasakka uanga pillugit aamma eqqartorusuppakka misissorlualereernikuugakkit annertulaangaatsiartumik. Tassa siornaassuakkunnili imakkit tamakku qaqillattaalerpai, taava tassa siorna oqarput tusaaneqartariaqarpugut. Taavalu ila kikkut iliuuseqassappat, tassalu uani sammisassatsinni angajoqqaaneeqqinnaarpoq ullumikkut akisussaasutut sammisassatsinni. Taava inuiaqatigiit akornanni peqqissumik ineriartoqatigiinneq attaveqaqatigiinneq pitsaasoq pissappat soorlu imakkimi siulittaasup oqariartuutigigaa ataatsimoorluta iliuuseqartariaqarpugut. Inuttut ataasiakkaatut nammineruna qanoq tassuuna taava iliuuseqartariaqartugut pissutsinik allanngueqataaniarutta, soorlu uannut eqqarsaatiguma illit tusarnaartut isiginnaartoq nammineq qanoq iliuuseqarsinnaappat? Una siorna paasinikuuara Paarisa aamma tamakkununnga tunngasumik ilitsersuusiorsimasoq, ima atorluarneqarsinnaasoq soorlu angajoqqaat siunnersorneqarusukkunik meeqqamik skærmimik atuinermini, aappimik atuinermini attaveqateqartarnerat allanik, soorlu ila spilleqateqarlutik suulluunniit, tassani Paarisami nittartagaaniippoq aaneqarsinnaavoq ilitsersuut qanoq killilersimaartinneqarsinnaasut, soorlu aappimi assersuutigalugu YouTubemi qanoq Tulluanngitsut meeqqanut killilersimaartinneqarsinnaappat ima assersuutigalugu immaqa aappi killilersimaartinneqarsinnaavoq ullormut annerpaaffissalerlugu ilaa, qanoq skærmimik atuinerat. Taanna qupperarneqarsinnaavoq aamma tupaallaatiginikuuara meeqqat inuusuttuaqqallu atortagaat, tusarnikuunngisakkaluunniit sorpassuit ilisimavaat. Taanna aamma qiviarneqarsinnaavoq. Suu. Kisianni teknologi eqqarsaatigalugu, soorlu qiviartuartaratta ila Danmarkimi qanoq ilisimatusarneq aamma eqqarsaatigalugu qanoq killittoqarnersoq taanna 2020-mi fagitut, valgfagitut ilannguttussaavoq meeqqat atuarfianni ima teknologiimik paasinninneq. Ila teknologiimik atuineq ajortuinnaannginnami. Meeqqat aamma paasisariaqarpaat ulluinnarni inuunerminni akuusut qanoq innersut. Soorlu atortarpagut ila aappit ima YouTubertarpugut kisianni paasisimasanngilarput. Taassuma tunuani qanoq eqqarsarlutik YouTubeqartitsinersut. Soorlu ippassaq Qanoruumi ila tukuarput. Amerikami aasiit eqqartuussivilersuussimavaat, Meta YouTubelu meeqqat pinngitsuuisinnaajunnaarnerannut aqqutaasimasut. Taavalu inuttut inissisimaffiat assut kalluarneqarsimalluni meeqqat ineriartornerani. Taanna allaatigissorlu aamma ippassaq uanga takuara immaqa taava angajoqqaat aamma ilaatigut meeqqaminnik social media aqqutigalugu aamma toqukkut annaasaqarsimasut aamma tamakkua katersuullutillu akerliussutsimik takutitsillutillu pipput. Tassa skærmeeqqartornerani tamakku tikikkumaarpagut social media qanoq aamma sunniuteqartarneri angajoqqaatut eqqumaffissaaneri. Tassa erniinnannguaq siniup pingaassusaa tikeriarlutigu taava skærmi tikikkumaarparput aamma killiliinermi unamminartitat taavalu attaveqaqatigiinneq. Taakkua sammisaqarfigeriarlutigit naggataani arlaatigut ilanngussissaqarutta aamma ilanngussiumaarluta. Maanna siniup pingaassusaa tikeriarutsigu. Qassinilluunniit ukioqaraluarutta sinik inuunitsinni pingaaruteqarluinnartuuvoq. Sinik peqqissutsimut, eqqaamannittaatsimut, isummamut, isumagissaarnermut aalajangiisuulluinnartuuvoq. Soorlu sinikkaangatta sinik qaratsap errorsiviatut taaneqarsinnaavoq. Tigussaasunik assersuusiulaarnikuuvunga. Tassa sininnermi aaqqissuinertut, sininnerooq tassa aaqqissuinertut ippoq isaasalerlugu igitassat sininnitsinni qaratsatsinniit piiarneqartarmata sininnermilu ullormi pisut qaratsamut toqqorterneqartarput pisariaqarpallaanngitsullu piiarneqartarlutik innersuussutigineqarporlu ullut tamaasa innarfik makiffik assigiikannernissaa timiup nammineq aamma isaasalerlugu nalunaaqutaa aalaakkaaniassammat. Innersuussutigineqarpoq unnukkut innalernerup tungaanut 2-3 tiimisiuqqullugu skærmimik atuinnginnissaq aamma koffeinitalinnik iminnginnissaq soorlu kaffit, cola, energidrikkit imigassat tamakku innersuussutigineqanngillat. Qarasaq nalinginnaasumik atuuffeqarluni sinilluassappat imaluunniit sinilluassagutta. Kiisalu nererusungani innarnissaq aammalu qaalerpallaarani. Sinnakippallaartarnermi stressi uippakajaarneq, nikallunganeq, ukkassisinnaarpiarunnaarneq, aamma puallarneq, inuunermilu allat naappaatit sinippiartannginnermi kingunerluutit ilagisinnaavaat. Ilissi siniup pingaassusaani qanoq ilaliisinnaavisi? Tassani misissuinerit annertuut aamma takutippaat sinippiartannginneq aamma skærmerpallaarnerup peqqutaanik eqqaamannissinnaaneq toqqaannartumik sunnerneqartarpoq. Taavalu aallussisinnaaneq ilikkarsinnaanerlu. Taava imakkut oqariartuutigisaa ila skærmerpallaarneq atassuteqartorujuuvoq atuarfiliartarpugut eqqaamanikkiartorluta ilikkariartorluta atuarfimmi. Taava sinnakinnerup toqqaannartumik peqqutaanik ila ilikkarsinnaanerput annikillippat ippassaq aamma unnuk manna miinitsinni Elina oqariartuutigivaa ilaatigut Elinallu suffillugunarpoq. Skærmertarneq allanngorneqanngippat aamma atuarfimmi inaarutaasumik karakterit taava anguneqartut qaffasissusaa appariartussammat tassuunartaatigut ilineqarsinnaavoq misissuinerit takutimmassuk, eqqarsarluarsinnaaneq millisarpoq aamma toqqaannaq siullertut pualuvallaalerneq oqaatigivat annerpaamik sinnakinnerup toqqaannartumik annerpaamik sunniutigisarpaa tassa sinnakissimagaanni. Sinnakissimagaanni ila hormonigut, sunniutaa assigiinngitsutigut adrenalinerneq uumaniarnerup pianik timi ingerlaneranik eqqissisimaarsinnaaneq tamaviisa sunnertarpaat. Taamaattumik nuannaarsinnaaneq aamma ulluinnarni eqqissilluta inuuneq ingerlassinnaanera sunnertarpaa. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq sinik oqarnertuut ila sinikkaangatta qarasatsinni ilioragassat aaqqissuussineq aatsaat tassani pisarpoq timerlu salinneqartarpoq sinikkaangatta salilluarsimanngippat aamma timitta illersuutaa sunnerneqartarpoq napparsimakulanerulertarpugut iluamik sinissinnaanngikkaangatta taavalu kimillanneqarutta arlaatigut aaqqitassaqarutta taakku sininnitsinni aaqqitassaraluit atunngitsoornerani ullorpassuit amerligaanganik timerput qarasarput tarnerpullu aamma sunnerneqartarpoq. Uagut una ersarissarusuppara pinngortitaassutsinni aamma soorlu intra-ord ila eqqartortarparput taava seqernuisarnera tarrittarneralu ila aamma sinitsinnut sunniuteqaqataasartoq. Una taava Europamut nalunaaqutap 3 tiimiinnanngortinnerani taanna kipusoorujussuarnikuuvoq aamma soorlu uanga meeqqakka nammineq itertarnikuupput meeqqanukassagunik atuariartussagunik massakkut itersartaganngornikuuvoq piviusumik ima soorlu arfineq-pingasunoorniarpata piviusumik nunarsuup kaavinnera malissagutsigu arfineq-marlunut atuariartortittaratsigu. Taava massakkut nalunaaqutap nikeqqilernerani 2 tiiminik taanna naleqarpoq. Taava uatsinnut unammillernartorujuunikuuvoq ila unnunngilaq, qasunngilagut, 2 tiiminik nikingappat taava innartikkaluarlugu sininnaveertut soorlu. Taanna uterteqqinnissaa nalinginnaasumut, timitsinni malinnaasumut, seqinermut malinnaasumut erininaqaaq. Tassuunakkut aamma ilaqutariippassuit eqqorneqaatigivaat sinimminnik. Taanna qanoq, kunstimik soorlu. Aap. Nalunaaqutaqarneq. Pissusissamiisuunngitsumik nalunaaqutami malinnaaniarsarineq. Tassa sumiiffik aallaavigalugu sumiiffippiarput taanna qamani nalunaaqutarput taanna aamma eqqorneqartarpoq. Saniatigullu ila taanna pioreersoq aamma naqissusiinnarsinnaavara uagut aamma angerlarsimaffitsinni sullitanniillu malugisarparput. Taava saniatigut skærmertarutta ila qaamanermik taanna pissusissamisunngitsumik qaamanermik pigaangatta ullormut qaamanermut seqernup oqaatigivat serotonineqalertarpoq qarasarput. Tassa imaappoq nukissaqarfigisarparput ulloq. Taamatut pingaaruteqartorujussuuvoq siullertut aamma seqinermiinnissaq. Serotoninit nuannaalernermi qarasamik tunisisarpoq. Aqajaqqorput ingerlalluarnissaanut taavalu timisaliisuusarluni. Taava serotonin amerlassusaa apeqqutaalluni timitsinnittoq unnukkut taanna melatonininngortarpoq. Melatonini tassaavoq uernarnartoq, qasulernartoq, sinikkusulernartoq. Taava skærmersimagutta ima taakkua blå skærm, tungujortut isaasut, ja, isikkut. Ja, timimullu. Aamma amerput tigooraasarpoq. Taava taanna pissusissamisuunngitsoq qaamaneq seqinertupajaartulli ittarmat serotonin melatonininngornissaraluani pinngitsoortissinnaasarpaa taamaasilluta taanna oqaatigisat 2-3 timer sioqqullugu skærmerneq uninnissaanut innersuussutut peqqutaavoq melatonininngortitsinerussagatta, uernilernerussagatta, taavalu siniliarluta timitta nalunaaqutaa naapertorlugu. Taamaattumik uaniipput skærmernerulernitsinni aamma angerlarsimanerulernikuuvugut, aamma aninnginnerulerluta, tassuunartaatigut aamma seqinermik pinnginnerulerluta, serotonin appasinneruvoq, nuannaarnissatsinnik pilersitassagut annikinnerullutik, timitta salinnissaanut atortussagut annikinnerupput, unnukkullu uernarnartuliornissamut pigisagut annikinnerullutik. Saniatigut skærmernerulluta, taava serotonin pigisatuannguagut, aamma taava melatonininngitsoornissaa annertunerullutik. Taamaattumik paasinarpoq inuit qasullutik, ila meeqqat ingammik qarasaat timaat ulikkaartoorlutik, kinaluunniit qasorujorujussuaraangat qisuariaataa sakkortunerusarput. Misigissutsigut annertunerusarlutik. Tassa imaappoq isumaqaraluaruttaluunniit ajorunnanngilanga. Kisianni timigut nammineq sulereerput, timerpullu sunnertinneqareertarpoq, eqqarsaatigulluunniit sumi ikkaluarpata. Taava kisianni aamma nunarput isorartoqigami. Tassa avannaani aamma seqinikaaviinnalertarpoq, kaperlattarpoq. Ila aamma taanna sinik soorunami allanngorartarpoq aamma taakkunani malunngissutsiserisartakkatsinni. Soorlu avannaaniikkaangatta aasarsioraangatta meeraalluta ulloq unnuarlu døgnigut allanngortarput. Ila aka taava allamiut tikikkaangami soorukku meeqqat unnuannaaneertut. Ila feriami taanna aamma inuusaaserput kulturerput aamma apeqqutaalluinnartuulluni. Kisianni siniup pingaassusaa tassani atuarfimmi pilaassuarput. Tassa ukua paasissutissat pinikuuakka, eqqaalaassuakka, meeqqat arfinillit 13-inillu ukiulinnut innersuussutigineqarpoq døgnimut 9 til 11, 9 tiimit 11 tiimillu akornanni sinittarnissaat. Taavalu inuusuttuaqqat 14 17-illu akornanni ukiulli 8 tiimit 10 tiimit minnerpaamik tassa sinittarnissaat taakkua qasuersimallutik timaa peqqinnartumik. Tassami qanoq taasarpa eqiingallutik allatullu pisinnaaniassallutik. Angajoqqaatut oqartussaassusilittut meeqqap sinilluarsimanissaa eqqumaffiginngikkaanni angajoqqaatunua qanoq iliortoqarsinnaasoq imaluunniit suunukua innajaartitsisarniarluni sinilluarniarluni ileqquliunneqarsinnaasoq. Atuarfik Tuisap Paamiuniittup saqqummiuteqqammerpaa, nammineq Facebookiminni meeqqat innartillugit, eqqissisimaqatigalugit, atuffallugit sinilersarneqarsinnaasut. Ila meeqqat pisariaqartippaat rutineqarnissartik soorlu. Ulluinnarni assigiiaammik pineqarnissartik ila. Nalunaaqutaq imaaserpat, immaqa kigutigissassapput, piareersassapput, innassapput, atuffanneqassapput, taava tassa sininniarlutik. Taakku ulluinnarni qanoq toqqissisimaffissaat angajoqqaatut akisussaaffigivarput aamma. Una Avi oqaatigisaa ilalersinnaavara ulluinnaat assigiiaarnissaat pissutigalugu meeqqat nutaanik paasissutissarpassuarnik tigooraannaavipput. Taava ulluinnaat assigiiaarunik eqqarsaatigisariaqanngilaat susussaanerlutik timaata nalunngeriissavaat taamaasillutik toqqissisimanarnerussooq nalunngilara timama nalunngilaa susussaanerlunga nutaamik misiliisussaanngilanga taava oqinnerussooq aamma saniuteqarfiit tunnissaat ilimanassusaa qaffasinnerussaaq. Tassa aamma angajoqqaaqartarpoq unammillernartitaqartunik soorlu meeqqap innarnissaa, angerlajaarnissaa eqqumaffiginagu taava soorlu meeqqat allilaarsimappat, oqarsinnaalersimappat, uanga ima pingaarniarpunga taava una imaalippat angerlassuunga. Kisianni taanna meeraq peqqinnartumik iliussappat angajoqqaatut killiliinik nalunartinneqarpat, suna sakkussaasinnaava angajoqqaatut suna ileqquliunneqarsinnaalluarpa? Meeqqat mikineranillu ilikkartittussaavagut angajoqqaat akisussaasuusut, soorlu aamma nalinginnaavoq meeqqat ila ilikkartarpaat, qanoq killissat qaangerniarsarinerit. Nalinginnaasuuvoq kisianni Aalajangersimaffigiinnavillugit tassa anaana ataatalu akisussaasuupput, anaana ataatalu tusaaneqartussaapput. Nakkaannarfigisaqattaarnagit ima piumasaannik. Taanna pigiliutissavaat aamma ataqqinninneq soorlu angajoqqaaminnut. Inunnullu allanut aamma ataqqinninnermut taanna aqqutissaasorujussuuvoq soorlu killiliinermik ilikkartissinnaagaanni mikineraniilli. Tassa aamma soorlu inuiaqatigiit massakkut killiffik qiviaraanni ila angajoqqaarpassuupput, una ila qutariittut susassareqatigiinneq qangatut ikkunnarnikuuvoq soorlu inoqutigiit uku aamma anaanarsuarpassuanngornikuupput kisimiittut taava uku ilaqutariit taava taanna soorlu ikiortissaqarneq imaluunniit siunnersornissaqarneq aamma killeqarpoq qangaaniit sanilliullugu. Taamatut angajoqqaatut killiliiruminaatsitsineq tikikkeeriarutsigu taava tassami qanoq aalajangersimaniarsinnaasoqarpa soorlu ilaa meeqqat aamma uteriikkaangami killiffiini uteriillaqqingaarami ilaanni sakkortusangaarmata ilaa. Okay, piumasaat pititaaginnassuara. Tassunga killilluni aamma unammillernartoqartarpoq. Tassunga killinnermi soorlu innalerfissami angerlajaassuutikkunni qanoq iliorsinnaappa? Immaqa qulaaninngaanniit aamma oqaatigerusuppara oqaatigilaariarpat inuiaqatigiinni aaqqissuussaanitsinni isikkoqarpoq massakkut qanoq isikkoqarnersoq. Oqaatigereerpat inoqutigiit amerlanerunikuupput suleqatigiinneq annerunikuuvoq. Taava misissuinerit takutippaat ila ilaqutariiaasut allanngorujussuarnikuuvoq. Saniatigut aamma oqaatigisariaqarpara soorlu uanga misilittakkani takusannilu siuligut aatsaannguummat anaanakkugut, aanakkugut, ilaatigut, ilaat sakkortoorujussuusarnikuupput, soorlu oqarsinnaatitaannginneq ima tassa taamaalisuutit oqarsinnaanngilatit. Imaluunniit aamma akerlianik namminiissuutit nammineerniarit. Soorlu annertunikuunermik imaqqusaavoq, imaqqusaanngilatit. Taava soorlu assersuutigiinnarlugu uanga nammineerlunga perorsarneqarnini sakkortulaartorunikuuvoq. Taava imminut kingulliuttoortarnikuuvunga. Taava allat perusutai tusaaniartorujussuusarnikuullugit. Nalunngilara immaqa neriuppunga ilaasa tarrarsorfigisinnaagaat taanna. Taamaasillunga uanga meerartaarama tusaaniarpallaartoorsimallugu ilaatigut perorsarluarusungaarakku. Ajunngilaq perusutani pisinnaavai taava qanoq naapigiarsinnaavara. Taava aatsaat uima tassani oqarfigilluartarmanga naamik killeqaqqissaartarpoq ersarisseqqissaartariaqarpoq. Tassuunartaatigut aamma inuiaqatigiinni killiffitsinniikkami killigut sumiippat peqqinnartumik saanniarnitsinniiffeqaratta inuiaqatigiittut ineriartorfimmik takussaavoq aamma meeqqat killikippallaartarnera massakkut angajoqqaamiippoq. Taava immaqa kinguariiaanni ilaatigut kingunerluuteqarfimmiissinnaasarlutik. Taava akissutigissagukku taanna kingorna akisinnaavara qanoq iliortoqassanersoq. Tassa soorlu generation tassaniippugut aamma uku taava qeqqanniiusalluta uagut oqartussaaqatigiinneq meeqqat uatsitulli aamma oqartussaatigipput tassami. Inooqataapput uatsitulli inuutigipput tassami. Ila tassaniippugut aamma killiffimmi. Una aamma taarusullugu ila. Inatsiseqarpugut allaqqakkikkaluartumik meeqqat atuartussat unnussuarmik aneersinnaanngillat imaluunniit inuusuttuaqqat. Taamaammat aamma Nuummi ilisimavara biilinik inunnut sullissisunik ingerlaartoqartartoq, nakkutigalugit ila sumi tamaaniiginnartoqarpa meeqqanik unnuppallaartumik. Tassa suliniuteqartoqarpoq aamma tamakkua pinngitsoortinniarsarillugit. Ilaatigut soorlu tusariga Uummannami soorlu nunaqqatigiit unnukkut annertumeeqqamik takugaangamik taava angajoqqaaminnut soorlu oqartarnerat ikioqatigiinnertut tassani pinaveersaartitsinermik pisimasut tusarpara aamma nuannarilluinnarpara. Taava kisianni suli akerusuppara qanoruna taava iliorniartugut killiliineq ajulerutta. Kinguneqarsinnaavoq killiliinngippallaartarsimagutta sakkortunerusumik qisuariartarsimappata inuusuttut imaluunniit meeqqat imaattoq killilerneqarnertik aallaavigalugu. Taava tassani takussutissaaginnarpoq ersarittoq ilumut suli killeqarnerunissaq pisariaqarluinnartoq. Namminerlu angajoqqaatut immaqa ajornartorsiutigisimagaanni imaluunniit sanngiiffigalugu sakkussamillu pisariaqarsimappat taava ikiortissarsiorsinnaanissaq, ilaquttani imaluunniit kammalaatini aamma ilaatigut immaqa inulerivinni assigiinngitsutigullu meeqqanik sullissisunik siunnersortissinnaanissaq taava immaqa pisariaqalersimavoq. Inuk ataasiinnaat ilaatigut massakkut killiffipput kivinnarsinnaanngikkaangunnguniuk pisariaqarpoq aamma inoqatigiit ikioqatigiissinnaanissaq pissutigalugu piffissanngorpoq taanna killugu sumiinnersoq erseqqissarluillugit inissilluarnissaat. Taava soorlu assersuutigisinnaavara meeraalluta aamma killeqaratta. Innareerluta peqaannguaneerpatut usorukkut, usorukkut naa ilumut tassani ila aamma. Taava meeqqat aamma taanna paasitinnissaa pingaaruteqarpoq. Paasigatsigu aamma kingorna paasivarput peqqinnartuusoq. Una aamma Elna maaniissimasuuppat peqqutigerusunnarsimassagaluarpoq. Sumi taanna ajornartorsiut ima ulluinnarsiutaatigaa, atuarfiit iluanni qanoq. Ilisimagakku arlaannik meeqqanik allanngortoqarsimappat iliusaanik tamaani, uanga nammineq atuartuuteqareerama taava angajoqqaat ingerlaannaq attaveqarfigineqartartut iliuuseqarfigineqarniarsarisartut soorlu inunnik siunnersuisumik immaqa suleqateqartoqarsinnaavoq imaluunniit arlaannik suna peqqutaanersoq paasiniarneqarsinnaavoq angajoqqaat ilinniartitsisullu akornanni suleqatigiinnermi. Taava sinerissami qanoq inissisimasoqarpa, inunnik sullissisoqartarpa atuarfiit aamma maanituulli soorlu. Tamakku saniatigut tikitagut naggataatigut tikilaarumaarpagut eqqartukkagut. Ukua sini pillugu massakkut taava tulliani skærmi taakkua sammisagut sammilaaginnassavagut. Taava kingorna taakku eqqartorusutagut qaqilerlugillu eqqartulaassavagut. Tassa qasoqqagaangatta aamma soorlu nererusukkaangatta nukissaaleqinngikkutta isumaloqqajaanerit aamma takkuttarput. Qanoruna pingaartigisoq nerisimalluni aamma ulluup aallarnernissaa tassa pingaaruteqarami ullormut aalajangersimasumi aamma nerisaqarnissaq timimut nukissaqartitsisarmat. Angajoqqaatut nerisarnerup meeqqanut ileqquliutsinniarlugu qanoq iliortoqarsinnaava tassami taanna inuussutigigatsigu taavalu aamma takussaasorujunngornikuuvoq inuusuttuaqqat ukiukittut ullaarnganiit nerisimanatik energidrinkit inuussutigalugit, tassami inuusut. Taava taamaalilluni aamma soorunami atuariartorunik nererusullutik ila malinnaasinnaarpianngipput. Taakkua naatsumik akillugillu pilaariarlutigit tullianut ingerlaqqissuugut. Nerini aamma qanoq sinittulli pingaartigiva? Pingaaruteqaqqissaarpoq aamma oqarusunnarpoq. Angajoqqaat sapinngillat. Angajoqqaat pisinnaatillutik soorunalimi meeqqatik perorsarluarusullutik sinilluartikkusuppaat. Taamaammat paasissutissiineq taanna pingaaruteqassusaa qujanartumik massakkut eqqartorneqartoq. Nerineq toqqammaviusumik soorlu assersuutigiinnarlugu proteineqarluartumik nerinissaq qarasaq nukissaqartinnissaa pingaaruteqarpoq ulluinnarni sinneranut ajunngitsumik sunniuteqassappat. Una aamma eqqarsaatigilaarpara ila inuuniarneq eqqartorneqartorujussuuvoq aamma politikkikkut, soorlu aasinaasiit Danmarkimi qiviassagut 7 procentiminnguaq uanga qaffasinneruvoq inuuniarnitta akia. Taavalu Kalaallit Nunaanni ilinniarsimanngitsoq, inuit amerlasoorujussuullutik taava takorloorniapiloortarpara qanoq akissarsiakillutik ima naammattunik inuuniuteqarsinnaanissaat soorlu. Uanga atorfikkaagaluarlutaluunniit aamma naammattusaarineq ullormut ingerlattarparput. Taava qujanartarpoq aamma atuarfiit nerisaqartitsisarmata. Naluara atuarfiit tamarmik taamaannersut. Kisianni taakku aamma tikikkusunnaqaat. Suu, uanga aamma assersuutigisinnaavunga uannut. Qangami soorlu sulivunga ullut 14-imut siaqarlunga. Napparsimaleruma. Taava annaasa annertuvoq. Pisiniarfiliaruma immussuaq qassilik ila. Immussuaq imaluunniit sorleqqinissuara akikinneq tassunga killinnarpoq. Tassalu aamma ulluinnarni tassa inuunitsinni taamaappoq. Taavalu nunatsinni anguniarneqarluni Tamatta aalanerulertariaqarpugut. Kisianni aamma pissutsit piviusut qiviaraanni taanna akissaat qaffakkaluttuinnartut, akissarsiat nikinneq ilaqutariiugaannilu illugiikkaluarluni, tamatta nalunngilarput assoroornarsereertut. Tassuuna aamma nerisaqarneq eqqugaasutut ippasippoq inoqutigiippassuit akornanni. Taanna uangaana uaniittorujussuusunga soorlu eqqartukuttoorsinnaavagut, ulluinnarni pissutsit pingaaruteqarput, kisianni qujanarpoq Avia oqaatigamiuk inuiaqatigiinni inissisimanerput aningaasaqarneq ila, annertoorujussuupput 200.000 qaangilaaginnarlugu imannak cirka missaani ukiumut isertinneqartartut, nerisaqarneq annertusiartorpoq. Taavalu aamma inuiaqatigiit inissisimavatsinni kingunerluuteqarneq annertusarpoq. Taamaattumik ilaatigulluunniit isaasalerlugu nalunngittariaqaraluakkagut ullaakkut taanna rutineqarneq soorlu ulluinnarni nalinginnaasumik assigiiaartumik ulluinnaqarnissaq nalunngittariaqaraluarlugu amerlasuut nalunngissimannginnamikku massakkut allat eqqartorparput sooruna nalunngeriinngikkipput ulluinnarni ullut tamaavisa assigiimmik pisarnissarput. Taava immaqa qulaaninngaanniit kingunerluutit aamma uanga psykologivunga imaattoq isiginissai sooruna tassunga killittugut sooruna ullaakkulluunniit inuusuttut nerisinneqaratik energidrinkitortartut sooruna meerarpassuit perlilerlutik atuariartortartut angajoqqaamuna suna peqqutigigaat meerannguatik nunarsuarmi pinngortitatik ullaakkut atuartornerminni amigaateqartillugit ilaatigut atuariartuuttaraat. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aamma inuiaqatigiinni killiffitsinni kingunerluuteqarneq iserfiginissaa angajoqqaat persersugassaassimammata angajoqqaat isaasalerlugu immaqa piaarinngikkagaluarlutilluunniit immaqa aamma piaarisoorlutik sumiginnaasarnerat eqqartorluarnerunissaa pingaaruteqarpoq. Soorunami siunnersuisuussaagut ila qanoruna taava ullaakkut nerinissaq pingaaruteqarpoq, immaqa tamatta nalunngilarput, eqqaamaneqartariaqarpoq, pingaartinneqartariaqarpoq, eqqartorneqartariaqarpoq, qanorluunniit killiliisinnaasariaqarpugut, kisianni aamma soormi taavaana taama unammillernartigisoq. Tassa assigiinngitsut amerlapput tassani aaqqissuussaanermi politikkikkut inuiaqatigiittut angajoqqaatut aamma nammineq atuineq apeqqutaalluni aamma pissaqartitsinngilerneq assigiinngitsutigut pilertarmat. Taava kisianni una nammineq uanga aamma misiginikuusara eqqaalaarsinnaavara soorlu uanga ullaakkut nererujussuarsinnaasannginnama. Taamaareerama meeraallunga ila assigigassartarnikuuvunga ukiut 11 ullaakkut inuussutissaqarluartumik taava. Kisianni inersimasunngorlunga ullaakkut nerineq, nererujussuarneq ileqquliussinnaannginnakku taava ernerput aamma taamaapajaarami, nererusuppit? Naa. Taava eqqarsalerlunga soorunami nukissaqartariaqarpoq atuarfimmi. Taava pinngitsaalipajaarlugu nerisittarpara ullaakkut. Taava sungiuteqqippaa. Nerinngitsoornani anineq ajorpoq. Tassa siniup pingaassusaa aamma nerisaqarnerup pingaassusaa tikilaareeratsigit maanna tikissuarput skærmimik atuineq. Ullutsinni nalinginnaasumik skærmi nalinginnaasutut sorpassuartigut atugarilernikuuarput. Social mediat, tassa internet aqqutigalugu attaveqaqatigiittarfiit assigiinngitsut iserfigeriaannaallugillu ikkussiffigeriaannanngornikuuagut. Skærmi atorlugu aamma attaveqaqatigiinnerit aamma allatigut imaaliallaannaq ingerlassinnaallutigit soorlu spillernermi allarpassuartigullu. Paasisat assigiinngitsut aallaavigalugit skærmimik atuineq killilimmik peqqinnartumillu atorlugu ajunngitsuuvoq. Ileqqulli qanorlu atuineq apeqqutaalluinnartuusut skærmernerup inuunermi qanoq sunniuteqarneranik. Skærmerpallaarnerli tamani tassa meeqqanit utoqqarnut sunniuteqarnerluttarpoq. Ilaatigut sinik akornuserneqartarpoq, ukkassisinnaaneq annikillisarpoq, stressernermillu uippakajaarnermik pilersitsisarluni. Taamaalilluni misissuinerit aallaavigalugit skærmerpallaarneq atassuserneqarsimavoq meeqqatatuarfiini malinnaaniarnikkut aamma angusatigut ukkassiniarnermilu ajornartorsiortitsilersartoq. Timiullu aalatinneqarnera annikinnerulersartoq. Tassa eqqaamannittaaseq, oqalunneq aamma ukkassisinnaaneq ajornartinneqalertarput. Kiisalu imminut tatigineq annikillisinnaalluni. Aamma avataaniittutut misigisimaneq takkuteqqajaalersinnaalluni. Ukua paasissutissat nittartakkani assigiinngitsunit tutsuiginartunit paasissutissiissutinik misissuinernit aallaavilinnit tigulaarnikuuakka. Tassa skærmimik atuineq pitsaasumik atussagaanni innersuussutigineqarpoq ullaakkut makinnermi aninissap tungaanut aamma unnukkut innarnermi skærmimik atuinnginnissaq. Taamatullu nerinerup nalaani skærminnginnissaq. Pingaarnertumillu akisussaasutut meeqqanut qaqugukkut skærmip atorneqarsinnaaneranik ersarissumik isumaqatigiissuteqarlunilu aalajangiussimanissaq. Assersuutigalugu ulluinnarni inoqutigiinni amerlasuuni nalinginnaallualersimavoq tassa makinnermi skærmi, ullaakkorsiornermi skærmilaarneq, anilernermilu mobiili saallugu ullaap aallartinnera. Soorlu uannut aamma nalinginnaavoq ullaakkut qiviapallulaa Facebooki allatigullu. Taava kisianni makinnermi iperalaarlugu. Taamaalilluni meeqqat soorlu taamatut atuariartornissamut tungaanut skærmi, skærmi, atuarfiup tungaanut skærmi. Taamaalilluni skærmip ilinerani meeqqerivimmut atuarfimmut apissinnermi oqartoqarsinnaavoq pissutsinut piviusunut periasaarneq soorlu nueriasaarneq. Ulloq aallarteriasaarnera skærmialarlugu. Tamanna qanormita sunniuteqarnersoq ilissi nalunngilisiuk? Skærmiminngaanniit pissutsinut piviusunut periasaarluni. Aa, soorlu ullaat taakku eqqaasakka. Taava ila uanga neeriasaarluni. Nalinginnaasumik periasaarpunga skærmerunnaarlunga. Misissuinerit allat takutippaa, cirka at skærmimit qiviareernermik 18 minutsit atorneqartartoq timitta nalinginnaasumut humonikujut pinissaanut. Taamaattumik taanna paasinarpoq, apeqqutigigit piviusup periataarnermut tupinnarsinnaanera. Ila ullaarnganinngaanniit soorunami pisariaqartarpoq eqqissisimasumik ullup aallartinnissaanut isersinnaanissaq. Taava kisianni paasissutissarpassuarnik skærmiminngaanniit imaat qarasarput ulikkaarujussuareersimaguni imaassinnaasoq aamma atuariartornermi suliartornermiluunniit qarasarput immereernikuusimasoq taava ullup sinneranut tigusisinnaanissaa immaqa aamma annikillereersimasoq. Aamma oqaatigerusuppara ilaatigut soorunami iluamik peqqinnartumillu atornissaa skærmi pingaaruteqarpoq. Assersuutigiinnarlugu uanga paniga sisamanik ukioqarpoq. Taava nammineq atisalersorusunneq ajorpoq. Kisianni pingaartittorujussuuara nammineq atisalersorsinnaanissaa. Taava oqarfigisinnaasarparput: Atisalersoreeruit, nerereeruit, kigutissareeruit, nuttateqareerpata taava oqorsaasersorninni isiginnaarsinnaavutit. Taava ima tunniusimagaluarluni taakkua suliassanik suliarisarpai, taava skærmeraangami taava qarasap ilorrisimaarnartup miininnannartoq tigusarpaa. Taava atorluarsinnaasarparput taamatut. Soorlu imaanngitsoq atorneqarunnaavissornissaa kisianni peqqinnartumik qanoq atorneqarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Sunniuteqarsinnaammat aamma ilaatigut piviusumik pivinissatsinnut. Tassa ilinnut atuarfimmi aamma oqariartuutigineqaraanni taanna soorlu skærmersimallutik takkullutik taava paatsiveerusimaarlutik. Ja. Malinnaasinnaanatik uippakajaartutut ileqqareerlutik takkuttarnerat. Qanoq angajoqqaatut peqqinnartumik atornissaannut killiliorsimaarinnittoqarsinnaava? Qanoq isumaqatigiissinnaavugut taanna tikissimagutsigu? Angajoqqaat meeqqat tusaaniarneqarsinnaapput, aamma tusaaniarneqassapput kisianni angajoqqaat naalagaapput. Angajoqqaat sinaakkusersuisussaapput, Avia aamma oqarnerani inuuniarnermikkut imminut aqussinnaaneq, disciplin, tassuunartaatigut sanarfineqartarpoq angajoqqaat naalagaaneratigut naak tusaaniaraluarluguluunniit. Skærmiinnarmulluunniit assersuutigiinnarlugu killilersuisinnaagaanni ersarissumik, taava aamma sunniuteqassooq siunissami isaaserlugu aappariinnerluarnermi inuunermik tunniutinngiinnarnissamut imaluunniit atualernikuulluni ilinnialernikuulluni assoruulerluni immaqa angusinngitsooqattaarfimmi tunniutinngiinnarnissamut arlaatigulluunniit assoralisimanartumik inuunermi, inuunerup isaaserlugu inuunermitsinnermi tunniutinngiinnarnissamut toqqammaviliisuusarput angajoqqaat killilersuillutik ersarissumik nassuiaasinnaallutilli paasinartumik taanna toqqammaviusarpoq, soorlu ippassaq unnuk mannami aallakaatineqassaaq ima ikiuineq oqaatiginiarpaa angajoqqaatut pingaaruteqarpoq nassuiaasilluarluni paasititsilluarluni pissutigalugu meeqqat paasinnissinnaagamik. Killiliineq taanna tikilluassavarput. Uunga skærmimut uteriarutta uanga imminnut soorlu assersuutigilaaruma. Piffissap ilaanni meeqqakka soorunami ilaanni skærmiinnalertittoortarpakka sullunga imaluunniit eqqarsaatiginagu ulluinnaa ingerlannerani. Taava kisianni skærmerpallaarleraangat ilaanni killilerniartarpakka ullaakkut nerinerup nalaani. Taavalu ullukkut ilinniagassaqarpata, pisassaqarpata. Taavalu timersorneq aallunniarlugu. Taava skærmiliorpallaartereersimallugit ilaannikkut nalaattarparput. Allaat kamaanneq soorlu meeqqat uteriinnerat, naa imaakkusuppunga, imaakkusuppunga, ilaanni ilumut artornartarpoq, ilaanni kamaativissornerit tikittarpagut. Taava taamaaleriarlutik kingorna susassaaleqinaq, naa susassaaleqivungakkut taakkua tusarsaalertarput, tassa skærmimi killiliinermi unammillernerpaalluni taanna aamma kingorna susassaaleqivunga. Meeraalluta kisianni taanna tusartarparput susassaaleqinerup peqqinnarpoq. Tassunga killilluni angajoqqaatut soorlu killiliiruminaatsitsineq taavalu meeqqat skærmerunnaarnerani susassaaleqineq. Taanna tassami meeraammik susassarsiulertartoq ilisimavarput susassaalerineqararaluarluni. Qanoq tassuuna angajoqqaatut ikaarsaarnerani nukittusariaqarpugut? Soorlu sapaatip-akunneri eqqarsaatigissagaanni soorlu uanga meeraqarpunga arfinilinnut arfineq-pingasunut ukiulinnut arfineq-marluliliivipput nukarleq. Taakku sapaatip-akunneri eqqarsaatigissagaanni ila atuartarput ima sivisutigisumik aamma atuareernerit kingorna ornittagaqarput ima sivisutigisumik taakaniittarput. Taava angerlareeraangamik paasissutissarpassuit atuarfimmi pisimasatik pisorpassuit pisimasut eqqissitinniarlugit soorlu skærmi atortarpaat aamma tunnissaminnut. Ila imaanngimmat skærmi sunaluunniit killilimmik atugassaavoq aamma skærmi nalunngilarput killilimmik atugassaasoq taava sapaatip-akunnerani inuuneranni timersortarput, ornittagaqarput, kammaqarput aneeqatigisartakkaminnik soorlu. Suna tamarmi annertoorujussuanngunnginnissaa taannaannaavik angajoqqaatut nakkutigisassaraarput taavalu aamma soorlu skærmeqartikkutsigit iluani suunukua aappi atoraat, sumununa atoraat, iPadsertik imaluunniit mobilertik, digitalimik inuunerat aamma angajoqqaatut soqutigisariaqarparput misissortarlugillu suunuku isiginnaartaraat, suunuku spilli atoraat. Sakkortoortaqarpat, immaqa killilertariaqarparput tassuuna. Suna massakkut meeqqat akornanni motiua ila, meeqqat inuunerannut aamma soqutiginninnissarput, misissuinissarput taanna pingaaruteqarnerpaagunarpoq. Peqatigalugu. Pissutigalugu tusagassiuutilerinermut ilisimasut tusartutut. Imaanngilagut, teknologi ajorpoq, atortorissuaritut ajorput. Kisianni una imaannerusarpugut, teknologi aammalu atortorissaarutit taama ineriartupiloorsimatigineranni, suna nutaat tamaat ersissutigeqqaartarpaat ilaa. Kikkulluunniit TV pinngormat, radio pinngormat, mobileqalermat, internetteqalermat, soorlu nilliasut. Aamma ulorianarpoq soorlu. Taamatut ulorianartutut isiginagu, aamma allatullu inuunitsinni killilersimaarnissaa ilikkagassaannarivarput. Tassa peqqinnartumik atornissaa. Nalunaaqutaq sukkanermut nuannerlunilu. Ukua kingulliit sivikitsukullamik 2 minutsipajaat tikilaassavagut. Tassa eqqartukkatsinni uku aallaaviunerpaat siniup pingaassusaa nerisaqarneq skærmillu killilersimaarnerani. Taava taakkua immaqa tikikkaanni ersertarpoq. Meeqqap atuartussaatilluni tussimalluni taakku angusimariaraanni soorlu attaveqaqatigiinni pitsaasoq anguneqarsinnaasoq naatsumik. Ja. Oqaatigerusuppara uanga soorlu panipput sakkortuallaalersimagaangat pissusiminik ila uatsinnut toqqissisimasumik peroriartorpoq. Kisianni skærmerpallaalersimagaangat oqaatsit allaat ulorianartut atorsinnaasarpai. Meerannguaq ataqqivara kisianni oqaatigilaarusuppara soorlu savissavakkit ila oqarfiginikuuaanga uanga imaallaat suugit. Naa. Taamaattumik qanorluunniit ilaatigut aamma imaattoq atugarissaartigigaluaraanni skærmi pingaaruteqarpoq. Atorpallaalinnginnerani qarasarput isaaserlugu, dopamini iluartarnermik skærmerluni ilorrisimaarneq annertoorujussuaq pinngitsuuisinnaajunnaarnertulli qarasarput pisarpoq. Heroinitut allaat sinnerlersuunneqarsinnaavoq. Taamaattumik isaasalerlugu pinngitsuuisinnaanngitsut heroiniminngaanniit unitsinneqaraangami, suut tamaat inuunermi pikkunaallisarpoq qasersisarpoq. Aamma attaveqatigiinneq pikkunaattorujussuanngorsinnaasarpoq. Kisianni timerput sungiussuseqqikkaanni ulluinnarmut nuannerseqqissinnaapput attaveqatigiinnerit taava oqaasii atorlugit qaniminngaanniit atuineq qaffaqqittarpoq kisianni skærmerpallaartilluni allaannarluni attaveqatigiikkaanni misissuinerit takutippaat oqalulluni oqaatsit inerisimasusai appariartorput massakkut. Tassa naatsumik aamma killiliisinnaaneq angajoqqaatut killeq paariniarlugu aamma killinneqartarmat meeqqat tassa uterivissorlutik uterillutik. Qanoq pitsaava aalajangersimaneq killiliinermi? Una eqqarsaatiginerpaasarpara aamma soorlu meeqqat tuluttut oqaaseqaleraluttuinnarnerat soorlu bussertarami ilaatigut meeqqat akunnermini tuluttut oqaluuttut taava eqqarsartarpunga. Angajoqqaavisa kalaallisut oqaluunnera killeqarsimanerpa. Pingaartorujussuugama aamma attaveqarnermi ima soorlu oqaatsinik ilitsoqqussaqarsimanissaat taava oqaatsinik allanik ilikkarsinnaanerminnut aqqutissiuisoq annerpaartaagami soorlu kalaallisut oqalulluarsinnaagunik aamma allanut oqaatsinik. Kisianni tuluttut akuuallaalersimappat, angajoqqaat imminnut aperisariaqarpoq. Uanga taava meeraara killeqarsimavoq oqaluunnera. Tassani. Killiliinermilu, killileruminaassimappata inissaqartissinnaasariaqarparput qisuariarujussuarnera. Iluattoorujussuusinnaavoq angajoqqaavilluni qisuariarujussuartoq uteriissuataartoq. Kisianni tassuunartaatigut uagut inersimasuutut sianuuteqarfigut sapinngisamik tunngatinniarsaralugit attassisinnaanerput nukittoorujussuusariaqarnerput pingaaruteqarpoq tassani. Tassa Aviaq Fleischeri kulturimi oqaatsinik oqaluttuarisaanermilu ilisimatusarfimmi oqaasilerinermut atuakkialerinermut tusagassiuutilerinermullu immikkoortortami pisortaq aammalu Nina Sokolowi Isaksen, qujanaq ullaaq manna IMAK-imi ilinniartitsisut meeqqat atuarfianeersut kattuffianni siulittaasoq Ilna Heilmannip maani killiffimmik oqariartuutaa aallaavigalugu ukua siniup pingaassusaa skærmip killiliisinnaaneq tikippallaanngikkaluarpoq oqalunneq mamakkaluaannarlugu. Qujavunga ullaaq manna taamatut peqataasinnaagassi, neriuppunga aamma tusarnaartut isiginnaartut pissarsilaarsimajumaartut arlaatigut. Qujan. Qujan.